nelitum kachopha ateng pen kevang, dak la pherangke abutung lo mate pherangke akorte atum an aphanta nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo kechengsi. Lasi pini nelitum ladak arsikjit pen penang alamthe kachingvai pon do. Angthun abangke lahenlo, chuning aningkan 2025, 26 December lapen puthot 29 December 2025. La Karbi Anglong alongle, government alongle le punon, department alongle le punon, lapen ke forest alongle mukha le punon, ba VGR alongle mukha le punon, angtan pen kevang aso atum aron re pen nangdohup adim tharle nangji pu labangso kachesong pen Government of Assam lapen ke dak kachesong arat atum angbong isi tripartite talk dodet pen aphi, laso angthun asonlo isi hini asai abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem kachepaklang abang ilitum theklonglo sita ke-ongdung akampi lapen ke ke-ongdung laso tripartite along kachechak alamthe mukha abangke keklem kapachunji aphan non anta Karbi Anglong Autonomous Council le punon mate Government of Assam le punon non anta kapangkri asonsi ilitum ketheklong dokoklo. Lasi labangso tripartite talks along kachechak alamthe mukha an kosonsi government atum aphan paklem serak thekji ma pu aphuthak nelitum dak isi pini kachingvai do. Lasi laso kachingvai kopipi ma nelitum pini dak kacheparai alamthe abangke kapangdakji aphan pu ilitum along kehai Litsong Rongphar asangho do, lasi alangli ahin pensi pini kachingvai pen alamrai mukha kapangdak pon-ikpo alangli ahin pen. Si jasemet pini ilitum kachingvai thepi abangke ahok lo ansi, arni abang ansi si hok ahok lo tema, the labangso chongmaipi, jasemet pen la rat amaipi, la kachesong pon kechun kechunche kepleng kepleng ple ning kangsam kangsamse lapen keklem kevangji lang arni karjapji karjapji keklemji keklemkle lahai kadokave aphuthak abang isi kachingki kachethan pedo ponji lapen jasemet pen laso kachesong lake badu party le kachesong kali, asong ta kali, jasemet pen lake Karbi atumsi methang arpu chechini re pen Karbi atum kachingri atomon si kejap, Karbi atum kachepathe, Karbi atum labangso kangchir amekri meklang kachechak on isi kachesong pu laso abangke kadokave rat ta chini kronglo. Si hala asonthotsi rat amaipi ahokpet kepha abangke kedamtang apor abangke niphai 30 si arni isi rat amaipi pedoji pusi jasemet pen chesiklo ta laso angbong pen nonke labangso Karbi Anglong angkangpi akachesong nonke Assam angkangpi si akachesong si mantanglo. Karbi Anglong akesung ke Assam angkangpi akesung abangsi nangmantanglo. Halaso apotsi prekjam akhei atum Karbi Anglong along ke nelitum angbong kachingki pahemso, kachingki kachethan abangke arnisi abangke itum sik pon abangke niphai 30 arnisi kachesong abang pedo ponpo jasemet pen labangso rat amaipi abang pedo ponji pu abangsi siklo. Ta non abangke akaprek kaprek akhei inglong aso atum abang. Non bisar alam, Tiwa atum punoi, non Assam angkangpi kaprek prek, Khilonjia kaprek prek akhei atum, non Ahom atum punoi, ba Sonowal Kachari atum punoi, ba Moran Motok atum le punoi, ba kaprek la mainstream Assamese along kaprek prek la Khilonjia akhei atum abangke non Ahom atum abangke non la Medam Mephi dokok, Tiwa atum ta kaprek program dokok, ha non Kamrup lapen Sonapur Karbi atum ta alang ta plain a-Karbi atum ta Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum kaprek a-program kachesik tang dokok. Hala apotsi alanglitum abang pulo arnisi nini abang nangpaphichot tha. Arnisi nini abang aphit pon chetha lalo pulote nelitum abang ta kachingrum aphan abangke apor mesen mo kali pulote mei abang chetong rui rui det pusi alanglitum nangchiningri. Lasi alanglitum nangchiningri atengsi pini dak do-an abangphu atum pini dak la kachesong havar 26 abangphu atum pen ongdung rat pen itum kachingki than abang charjulo, chepatinilo labangke, labangso nangchiningri ateng pen kroi nangji ma kroi nangne pu ateng masi itum abang la chingvai ponlo si alangtum abang pu la kachingki chethan sar pensi la non niphai 30 arni amei abangke niphai 2 Thangthang achiklo niphai 2 mate 2nd February si labangso rat ameipi abangke pichun ponpo, pedo ponpo. Lasi halaso along abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an arat atum abangke labangke cheto vek nangpo, arjap vek nangpo, patirpi vek nangpo, lapuson thot abangsi Assam angkangpi along kaprek prek akhei atum ta laso kachesong aklam along abang nangpeleji, nangbarji, nangchetoji, halason thotsi Karbi Anglong arat atum do-an ta laso aphan abangke la arnisi dedet abangke apor chipipo, lapen kopisi kosonsi keklem kedam ponji ma athe la kedamtang apor chethanpiklo, akechokche abangke sorkar atum chokchelo. Sorkar atum chokchelo ta laso angbong konane methang angbong ta chepakeng nang nangdolang. Kachingri thekthe pen chenglok, kachinghon thekthe pen chenglok, lapen anparta me non longle phelang aron dokok aphi ta halaso along aron karkan ta konane ke methang rat pen labangso aron karkan abang kedo ponkok apotsi Penang an ason ke methang angbong ta kachepakeng nangji lapen kachekroi nangji lapen alamrai kedengpon nangji akenangsot do. Lasi halabangso arni abangke Karbi arni chongmaipi, Karbi arni khei apharman lamrai isi kedeng amei si vanpo. Lasi chongmaipi, Karbi arni khei apharman lamrai kedeng amei. Halaso abang niphai hini arni abang halaso arni hok pon-ikpo. Lasi halabangso arni abangke nelitum kachiningri abangke, kachiningri pon labangke hala niphai hini arni abangke Karbi Anglong angkangpi tame methang hithi kulat chingkir tame halaso arni abang amei along nangpele nangpo. Halaso arni abangke pirthe sonsuri asai le do puvoiphit same kirip ke khei angbong alamthe akesung akechokche akelele kapaplengji kapapleng serakji aphan kechun cherek pen kapachun serakji aphan lapen ilitum angbong konane akechokche kelele do-an halaso abang kachepakeng pen kachethan kachimumji aphansi halaso amei abang kedo pon-ikpo athema. Lasi halaso along abangke badu abangphu atum noi haladak abangke Karbi pu atum an abangke anuttin along arpu doreplo pusi matha. Athe laso akachesong ke pini komane Litsong Rongphar le keja ta kali. Laso kachesong ke komane Sarsing Engleng, komane Biso Teron le keja ta kali. Laso kachesong ke pini komane pupo ho, abangphu le pini chepathek vongvong le pini keklem hala pu ta kali. Laso kachesong ke pini Karbi atum aning kipungsi kethurpaklo kente. Kachesong along anuttin ta puphronglo ke lasi. Laso kachesong ke ahemphu ave pusi anuttin ta pini aning kipungsi pini thurjam, rungjam, arjapjam hala pusonsi itum theklonglo, hala abangke Karbi atum isi atumon kejap. Hala asonthotsi laso kachesong pini Litsong Rongphar aphan pini komane inut banghini atum jongsi aning ke, aning apun kephophe aning kangsamsi to ko hala le kaprek alamlo. Tame halaso akachesong la non longle phelang akachesong along abangke labangke komane badu abangphu noi labangke neli ahin pen lapen labangso longle phelang kachesong an pachirapre denai pu abang. Athe pi apot ma pulote laso kachesong pini Assam angkangpi Karbi akhei aphan pini Karbi akhei aphan pathe nangkok, manpi nangkok, arjap nangkok, patirpi nangkok, laso kachesong Karbi Anglong laso tomon nangkejap. Halaso abangke jasemet pet ke pini mane Litsong Rongphar keja ajoine kali, mane Sarsing Engleng kali, Karbi atum kai a-Karbi kali, non a-Karbi halaso ning kipung kachingri karjap kacheto Karbi ajoine si pini Assam angkangpi ta nangchini, ardi nangkipi, nangkarjapdun, nangcherap nangchetodun, halason thotsi ilitum ahin pen patirpi ponlo. Halalo. Lasi rat aphan ilitum pupo ho, bang nangchiningri ateng pen kaprek kaprek non bang Assam angkang Karbi Anglong angkangpi alam ke kalanglo tema kesung ke tame kaprek kaprek akhei atum ta isi nangchiningri padokok ma alanglitum alam ta varnodaklo pu Upper Assam pen, Lower Assam pen, lapen ha middle, la Middle Assam pen, la angkangpi arat atum nangchiningri alanglitum alam ta arju nangkoklo. Halasonthotsi pachini chule thotlo, mei abangke rat ameipi abangke 2nd February abangsi mei abangke pedo pon-ikpo pusi lamrai abangke dengponlo lapen laso atengsi chekroi ponlo si. Halaso amei abang kapachun ponji aphan ko-an ma, kapaplengji aphan rat amei ko, rat amei along ko-ansi armung ke-ong ma halansi elam ardi ta kedopo lapen bang ta kachingri atomon abangke all Assam angkangpi abang isi sorkar atum punoi ardi nangkipi, sorkar atum tona nangpathi abang halaso abangsi dopo lasi. Nelitum ke non pen aklardaklo. Rat ahongjai, rat aphan kachingki kachethan, kachingvai-iji aphan, kachingki chethan apatirpiji aphan abangke hala abangke nelitum ahin pen ke lake siklo. Tirikam amei pu bisar ke phelangpi angkangpi arat atumsi hadak ke Tirikam amei abang hoklo. Alanglitum ahin pensi patirpi ponpo. Halaso amei along pini monit dopik chetongpiklo pulote pini Assam angkangpi arat atum abang ardi nangpilo hala Karbi aman si dorapetpo. Lapen rat avedet, monit chetotedet, chetongtedet pen pini jongsi itum laso kachesong longle phelang pu amen kachesong mane jongsi itum ardi de chepado thekthe lapen chingrum chingri thekthe lapen kachephlak-lok, kacheber-lok lang pen hala abangke eman kave ke komat Litsong Rongphar kalilo. Eman kave ke angkangpi, Karbi Anglong angkangpi arat atumsi eman ta avirapetlo, elongle phelang akachesong abang ta akebop abang hadak konsi akebop abang chengponpo. Lasi hunger strike kachesong kechengsi apinpo atum kachethan halaso ahut. Komat atum tong ne nelitum puverlo, hunger strike kachesong komat ma hala chini nangnelo, kachesong kecheng ke bang sirkep. Ta laso kachesong bang sirkep pen lakh pho Karbi si pini choche junje chesonglo. Lasi pini mane Rongphar aphan mane Teron aphan target lok pen ke halaso abang kali. Laso kachesong ke lakh pho Karbi si kachesong. Apotsi halaso ta pulo, hunger strike kachesong along jongsi pini monit chetotedet ta lake Karbi Anglong arat si koson aning kamatha ma ko-an chijinso chinghon thek ma cherai thek ma pu hala ke chichinipo. Karbi atum thurpak pen chesong thek arjap theklo pulotangte hala abang ta Karbi arat koson ma pu hala abangke Karbi Anglong Assam angkangpi nangpangthekpo abang nangchinipo pu. Halasonthotsi Karbi Anglong arat atum kachingrum kachingri thek tomon abangke Assam angkangpi nangtheklonglo. Lasonthotsi non laso rat ameipi along ta monit rat det chetopik pune Karbi Anglong si labangso Karbi akhei si aman peng dopo. Chetotedet abang ta laso Karbi akhei si aman kavepo. Lasi nelitum ke, Un-an ke bor-ilo, un-an klemlo, un-an ke kap keme kapangchangji aphan bor-ilo, laso angdeng pen isi hini, isi hini angdeng ta kechun pon ta dolo, kechun ponpe ta dolo, ning kangsam ta dolo, ning kangsamse dolo, hala ke rat pen chetok throk pen jatlam tame charju nang pusi, havar ingkoi ra throk arat atum lapen halaso akachesong along abang ta, non dak rong asar pen chenglok, recho, habe pinpo pen chenglok, havar ingkoi ra throk rat asongja atum tame, haladak itum chetong rapet chingki rapet saiselo. Pini state government pen haladak kachingki ta, talks pule hala aphan kipu kali. Talks pu ke bang kethom bang phli bang kep dam vongsi chingki ke haladak bang phokep throkkep haladak arum ahol arlo jangje set haladak. Haladak kachingki hala ke talks hala abang ke rat pensi haladak ke kachingki kachethan dam pu abang hala abang ke. Isi amei si hadak kehok dam. Karbi akhei pen isi amei si hadak kehok dam hala ke komine bang kep abang pu dam vong pen pu kali. Bang phlikep phokep throkkep pusi ahem arlo jangje set si Karbi rat thurpak si hadak kachingki dam. Lasi, lapen halaso kachesong along ke, badu aparty atum ta hadak vang-etlo, apang vang-etlo neli party amen pupelo. Badu aparty amonit atum ta party amen chejong nangne pusi, party amen chipu nangne, chejong nangne, chesorsa nangne lake party kali longle phelang, pini jutang aphan kerai ilitum. Ining ingthir-et si pini jutang aphan pini kerai. Jutang asong lapen Karbi Youth Festival along le tanglo pulotangte, ining thir-et ne Karbi pusi itum rai. Lammet amei along ta inut ne Karbi pu ining thir-et si lammet amei along ta pele duni. Tangte halaso jutang lapen lammet pen anpar kechengsi echethe epi pu chekan ke, kopine thengpi thengphrang inglong arlo aphan kali epi pu laso longle aphan si kam le. Tangte laso longle aphan kachesong, laso longle ajoine si jutang, laso longle ajoine si khei, laso jong alongle ajoine si lammet, laso la longle ajoine si pirthe kachehok, rengdok rengni kedo along echethe kevang along pulotangte, laso longle aphan kerai aphan le pi apotlo itum party amen men chephlak ret ke. Jongjong komat aphan jongsi itum jongsi kachelang un-e kache ning chedok ke dokok pen hala abang le chepakeng nang. Kechokche abang kha abang ke che pini pon alasi badu aphan ning oi-e, badu aphan sorsa ta nangne, badu aphan chejong ta nangne. Karbi Anglong arat atum do-an ta keme kechok do-an itum keme kechok lapu ingsai ponbom lang ponbom nang lasi. Pini jasemet pet athepi alam abang ke neli ahin pen abang ke la kapangdak pon abang ke jasemet pet kirip alamthe. Chingvai sar pen kilim alamthe ke niphai thomkep lo. Laso niphai thomkep pen pini Assamese atum punoi, Garo atum punoi, Dimasa atum punoi, Boro atum punoi, kaprek kaprek akhei atum ta kachingrum kachingri pen kevang aphansi kachesik mek ensaiselo. Lapen adunthu abang ke neli ethe alam neli kipu kangtung abang ke Karbi tangte Karbi pu. Karbi tangte Karbi pu labang ke rat amei alongsi ahokpet ke laso alamthe nangkeklang. Karbi tangte Karbi pu kipu ke hala ke komat inglong aso aphan kephlak pon kali. Pini laso kachesong along na pini Assamese atum komantusi Karbi Anglong along thurpak kachesong atum dolo. Pini arni Karbi Anglong theklonglelang. Ta pini ke Assamese akhei atum na pini Karbi Anglong thurpak. Garo atum na thurpak, Dimasa atum, Boro atum kaprek kaprek atum thurpak. Hala Karbi tangte Karbi pu ke Karbi atum kachingri thekthe ong, kachinghon thekthe ong, kachilir thekthe ong, kacherai thekthe ong si aphrangsi Karbi atum hem isi, hemtum isi. Pini ha komane Dimasa, Boro kaprek kaprek hala ke itum ahem abang lo. Karbi Anglong along ke lang nang pulotangte. Sitame amutpi ahempi ke itum la korte bang throk jongsi hem do pulotangte, la hem isi angbong arnam arni kepen chenglok pirthe hemkum hemrai kemesen aphan ke la ephrang ahempi ahem aripo atum abang kachingki abang pahemsus nang he. Halaso aphansi puchot ke. Karbi atum non ke kachingri thekthe pusi bang akhei ke dak survival politics si klem. Kechengsi Karbi atum chingrum thek chingri thek chepathe theklo pulote la-an aphi si bang akhei te ardi nangpi mati. Apotsi halaso aphan lasi ladak mai komat aphan kephlak pon keber pen pu aphan kali, kaprek akhei pen chingki bom. Kaprek akhei pen kachingki kachethan angdeng le kaprek lo. Lapen hala Karbi tangte Karbi pu hala komane mane aphan kaningje pini lapuson pini aphan ta kali. Lapen komane komane abangphu atum ningjelo neli, abla abang neli pu ungtungtelo, ke neli kasorsa pu ta kali. General amnesty mate halaso kachingki kachethan atok sut abangsi labang ke rat pensi pulo. Halaso PGR VGR kachesong along, ladak laso ke PGR VGR pu kalilo, longle phelang along kachesong, halaso kachesong along, komane aphan ka-arrest abang ke, ka-arrest redet nangji, laso general amnesty ala aputhak abang ke, hala abang ke ilitum ahin mes lamthe paklanglo. Laso along kopine soluk sodak abang ke athe Minister Ranoj Pegu kevang ahut abangsi alangli chipulo lake nang, lake netum sorkar atumsi kechokche pusi chipu. Nelitum lasi pu. Nanglitum sorkar atum kechokche ajoine si pini Karbi Anglong along ke avi aphi kibu nang. Itum ke ingsamjin pensi chesonglo kelang, nangtum sorkar atum adai chenai lapen lake nanglitum sorkar atumsi kechokche pu ajoine si Ranoj Pegu amethang ta laso alam chiningjelo. Halaso alam kachiningje apotsi ahokpet abang ke ilitum ahin pen ta pumesenlo sorkar aphan. Halaso arni May kecho Helembu kecho pen chenglok chetheng chechok police areng ahu keso ko-an ma case kedo-an ke halaso case ke avedet nangji pu haladak abang ilitum state government pen ka meeting ahutsi halaso meeting ahutsi laso abangke itum puthi apotsi pini ka-arrest abangke mophit arrest arrest pen chinidetlo, pini ka-arrest abang arrest detlo. Tame Karbi Anglong arat ke mate ongdung ajak inut banghini atum ke lapu abangsi kar-i ma ho. Kachesong atum aphan ke nepvek nangji pulo, apran damvek nangji pulo, paphovek nangji pulo, halasi kipu kangtung ma. Jasemetpet ke pini nelitum aphan nang-arrest-redet apot, nelitum aphan nangbengpedet apot, nelitum aphan nangtheng nangchekchedet nangchokchedet apot, nelitum epran abang damdedet apot tong halaso apot tong mate ilitum rat angbong konane lapuson alam nangkeklang dokok ma. Neli rat along alam keklangpo abangsi monit badu aphan neli pungtungte athe rat pensi kachesong penang apot jo. Lasi nelitum along ta konane kechokche neli along abang ho. Neli along konane jongsi kechokche dokok pon hala directly itum chingki chethan pen chepakeng pen tame rat longle phelang along an abang itum laso abang patirpi lahai alam bek bokso abangke un-an abang itum sorkar atum klemkledetsi pi apotsi klemkledetlo pusi itum kachesonglo ke. Apotsi keklem kenam kachesong along non ili ta pirthe asai dorui tame lahai kachesong along abangke konane konane abangke kachesong aklam along lapuson alam kike abang nane ke ning kebop ta dokok. Mentu neke ning duk ta dokok, mentu neke ning kebi ta dokok. Lasi sorkar atum klemkledet jongsi kachesonglo pulo pulo tangte hala kapachundetji aphan itum bor-i nang. Chesong rapet angbong le itum pi pulo. Chesong rapet angbong abang e ning chepabibedet te, lapen ning chirung thurong te, ning chepathe thurong te, lapen chejat thurong te. Nelitum ke kaita tovar si kacholang loklo. Thekthe rere atum saise ti vangra bidi nangpinoi. Aphrang narjapnoi, nangthan nangparenoi, lapen keme kechok an papleng pon mam nangsi aphong tin ningje bomlo, lasi pini arni an lapu hoi pak chodang chodeng ahe. Nokbe ta nanghokri, keja abang ta nanghokri, ale ta nangpari, nangpiri, Zindabad long live nangpuri. Pini West Karbi Anglong, All Karbi Anglong, pini poho nangkarbak nang cheto cheto ta pini inut poho nangparbak longle pi apotlo. Athe laso kachesong badu aphan ta akoi piri. Ale ta piri. Mane party atum si ale choni bana pacho nang ta rat ahin pen ke lapu kalidet nangji pusi hala abang na pharvet lo ke. Lasi angkangpi rat do-an atum abang laso abangsi rat alongsi jasemetpet ke le rat pensi kachesong apot, rat alongsi arpu abang dolo, lapen akaprek le pupe pusitame neli ethevet si Karbi Anglong pen lapuson atomon namdedet nangji ho. Komane a ex ALFA atum kevang, komane Assamese akhei atum kevang, komane a Boro atum, komane kaprek prek a Khilonjia atum kevang atum aphan abangke pini nongno abang jojedet te. Akeheno abang pupedet te. Pini komat itum ladak kevang e pini tribal aphan election aphrang komat aphan kapathiji aphan pu hala kaningje abang. Komane mane rat along rat ahongjai along lapuson alam keklang hala ke karjume san alam kali. Karbi hijan abang chington chingthi chipu hala le kaprek alam. Tame aphong aphong le Karbi aphan pini nangcherap kali, non det lang abang nangchetopak nangcherap. Non apor an ke Karbi Anglong pen oi, netum ke kacherap un-e aphansi netum aphansi abang lapuson anong ne nang, anong ne, anong no nangputhurong ephansi nangthok thurong pulo tangte ka angkangpi Karbi arat aphan nangkangnek choi lapen nangputot dokokji. Apotsi nelitum ahin abangke, neli jongjong ahin abang neli kaningje alam dopik lang puson neli arji patingdelo, lasi pu alangli Sarsing Lenghai aphansi apor pithiklo. Illegal dak pading uji alam ave. Lasi kaprek Rongker aduan ta tharli etlo, dak masjid ta tharli ponlo, church ta tharlilo pulote mondir ta kapajok ni kam avelo. Athe lake government alongle lo, government alongle lo ke jongjung ahem ta chikim dam longlelo, department akam, department office pen akaprek hadak ke klem dam longlelo apotsi dak kopima kiphri phre kapangjok dolang an ke lake tharli jap nangpo, dak lake mondir le pu pen kapangjok nangji ta lake aron ta avelo pusi netum ke mane ningje daklo. Si lata prapjin pen tharli nangpo lahenlo kipudunji. Lapen adunthu abangke laso alam neli thelam ningje iklang. Party aphan itum jongje, song aphan jongje. Pini hala dak along lang nang pulo tangte, akaprek kipelo, pini CM akehai pini hala dak kapangkre abang hadak itum theklonglo to. Ta lapen anpar, pini Rongker adoan, Rongker ahem pini katerek ahut pini Madhuram Lekthe, hala dak akeng pak chibidunde, pini Rongker aphan mo vadak itum arnam arni adoan alangpong ahem kapatong ahut abangke dak keng pak chibidunde. Tame hadak mondir katerek aphan ma hadak keng pak chibidun pensi raidun thip, nithom apor ang pita nithom among terek ko alangli Karbi aso ma mane komat aso lo alangli. Hala abangke neli det le karjune Karbi Anglong along Karbi arat do-an ke Volongkim, Volongkom aji arat acharju-ik tha laso alam abang. Hadak chorkli chophe chovek arat a-Karbi atum acharju-ik tha, Madhuram Lekthe, Lekthe akur ke, komane aparok akhei ma mane Karbi akhei ma hala abang charju-ik tha. Hadak Volongkom aji arat atum. Hala dak abang lang-ik nang pulo tangte mondir aphan kapinrem ke nelitum ta Hindu arnam ke kardom det. Ladak do-an atum ta Hindu arnam kardom saise. Sita Hindu arnam ardom same aron atang pen pini namghor hadak do, namghor ta arnisi anang tharle phulut. Rongker atum an do arnisi angbong si tharledet. Church do, mosjid do arnisi angbong si tharledet. Hari ilitum halaso mondir aphan do choklo, murti do, hormu do, terek do pu tha avelo. Aron klemnoi, puja klemnoi, pima klem klem to. Aron pachoklim pen halaso mondir abang kalite terek do he. Along prek ta mondir do hala terek noi. Jongsi eviction klem in aron ateng ingchap pame si keton ne non ke Karbi Anglong. Karbi alongri, Karbi Anglong arlo, Karbi arnam arni kechak Anglong arlo alongsi hadak Rongker, karkli adovan abangke arnisi vet lata haladak abangke angho pen lamthe isi chonode laso Madhuram Lekthe akehai. Tangte halaso mondir aphan ke pini pini dun pote hala ke neli ke rat ahongjai langsun laso lam paklanglo, kapaklanglo. Karbi Anglong arat non dak live nangkelang statement kipi karjulong atum an laso lam par munthi pen Madhuram Lekthe kehai mondir terek re aphrang haladak amethang chidun phrut pen hadak lamthe kapaklang abang kopi apot koson apot lapen pini arni pi apotlo tharleledet ke Karbi kalang ma kalima pu halaso lamthe abang Karbi Anglong la lakh pho Karbi arju-ik tha. Lake neliphan le nangkarjunei kele dak non press meet kedo atum an arpu do chot kele Karbi pu atum an arpu dia saiselo. Lasi halaso abang ta neli pen ke klardak pen labang ke ne pachini-iklo, lason thotsi itum abang pinek nang lasi amutpi abang ke niphai hini arni si chesik ponlo, niphai hini arni abang ke lata rat aphansi arpekoklo. Cheto cheto te, chetong chetong te, elam ardi chepat do cheto hala ke arpu doreplo, chechinirep nang. Amutpi ke lahai khelo. Adim ke Phelangpi, chu Hanggarsai kedo adim si dopo amei abang ke. Song Rongphar kachesong ke lake BJP a-program, lapen laso bijar bijar puthot kachesong along APHLC atum aphan kachetong lun media aphansi nephu J I Kathar pen kachiningri pon lapen kami ke papon theklong thai. Lasi laso aputhak nanglitum kopilo? Kali ladak jasemet soni alam dokok le he. Isi abang ke la PGR, VGR mane pilo Karbi Anglong la department alongle, government alongle jok vanai pu kachesong ke BJP atum ke toite lake. Labang chinisi me pen ke mane le son akoipi pusita hala kachesong atum aphan nongno kechodunji apharman si labang politically motivated pu nangkok pe laso apotsi son nongno abang ke lake kejongdun. Isi abang hini abang ilitum kachinine ke labangso kachesong ke lake komane particular isi party atum le kejapon lason ta kali. Apotsi lake hala kachesong kecheng arni pen amatsi nelitum ahin pen ta pudaklo lake song kachesong kali, lake khei kachesong. Pen lake mane inghoi kelongji apharman kachesong ta kali, lake longle phelang kacheraikom nangji kachesong pusi nelitum ahin pen halaso ta ba Karbi Anglong arat pen kachingki chingvai ahut lake paklardak pena. Lasi non laso longle phelang cheraikom nangji pu akachesong along lake komane atum abang ta lake nangtum ta dunri, komane abang ta nangtum ta dunri pulote komatlo kachesong alang ate khei laso apharman komatsi karjap alang. Khei aphan karjap nangji kenangsot adim along jongsi arjapdun thu longledet pulote labang ke chokchedet poma pusi neli abang ke pu ingtung le he. Laso alam lo. Lapen hini abang ta komat hadam thume badu a-party le sorkar chari pusita netum kachari asorkar kedeng a-schemes pen a-programs helo kemenei lo, apotsi dak ke kadokave ta nangkham khedun nangnelo, nangcherapdun huroi nangklemdun enoi pusi aning ke kehanglo. Badu a-party ta BJP noi ba Congress noi ba badu a-party pusita. Lasi sorkar atum ahin pen ke, non BJP atum ahin pen ke nangtum nangmethang longle phelang kacheraikomji aphan chesong oi pu ke lake nangtoitelo. Chesongri pusi nangputhu, chesongri pu ajoine si hele nangke-aplonte. Chesong oi pu alangtum pen nangketoithu pute hele ke-ap-elo mati lake. Monit thithelo ke ante. Alam ke dak pensi jut, dak pensi chini nangpo lake BJP lake toi ta kali. Ako BJP a-program ta kali, BJP a-agenda ta kali lake Karbi akhei aphan keraiji pu ke BJP as a whole a-party along ke agenda ta ave. Muthe ilitum abang ke kopi pusi chesong nangkok. Lake constitutionally ta ilitum lake protected land penak. Lapen ke India Constitution pen masi political power, economy lahai kadokave a-power nangkipi do. Lasi hala constitution along pima rules, act, a-provision kedo. Halaso atengsi dak netum abang ke badu party le chari pusita Sixth Schedule a-constitution ateng pensi dak ke chari thipni laso aron abang on thipni pu ajoine si chesong nangkok. Non ta jongsi government atum ta laso aron ateng pen illegal alongle patta ta nangthanpi-etlo pulo tangte bang aso atum aphan longle patta thanji pu itum chesong jokloji ke separate electoral rolls. Jongsi dak Autonomous Council pen badu party atum nangselampi ta, athe Sixth Schedule a-provision masi do lake. Je council electoral rolls along abang ke lake akaprek akhei angtan aso atum dak vote nangjokdunlo. General election pen council a-election a-voter list ke lake separate ni pu aron masi dokok ente. Halaso apot nangklempi dap chesongsi jokloji. Apotsi government atum abangke nangtum lason chesong pu nangkoi te muthe lake netum apharman, netum ajakong pu netumsi lasi chesong nangkok. Lahenlo dak mane le nangtoi ta kali lahenlo. Tuliram Ronghang ahem me kekai dam rat pen kedam ako. BJP atum aphan mate Tuliram Ronghang aphan Litsong Rongphar reply avedet. Athema Tuliram Ronghang pulo APHLC atumsi me kekai dam. Laso alamthe apot Litsong Rongphar kehai aphan reply avedet. Tuliram Ronghang aphan reply haihedet. So thak. Kali, laso alam abangke neli tove ta methang Facebook Live along ongdung alam ke neli tove Facebook Live along neli methang personal Facebook Live si ningje-etlo. Laso alam ke komane jongsi chinilor pen ta chinine kechengsi po o election kethur aphan pu hala abang ta chepaklar-etlo, election thurthelo pu hala abang ta chethan-etlo. Non election thurthelo pu ningje, laso aphrang election a-issue lok nang pinchong neliphan. Election thurthelo pu ningje thudet aphi non abangke o reply kle bai pulilo. Ta laso ka-reply ke nangli non ladak pherangke atum nanglitum ta halaso ajo ke nanglitum ta do-etlo. Halaso ajo porphai isi Guwahati pen Karbi Anglong nangkachele ahutsi halaso aso reply pi-etlo ke. Laso kachesong ke jongsi Karbi atum thurpak akachesong la jongsi party ate kepilo te laso kachesong kachingrum kachingri abang henodakji. Party atum mon lut chokji ladak pusi laso akachesong ke komane hem me kai tahai, nane avi me, avi phik pu tahai ta hala ke komane party atum kali, komane party le ketoi kali, komane party le kachesong kali pu ke halaso ta ningje-etlo ke ante. Neli ta pini rat asai klembangphu ajoine si pini laso angdeng keklem un pulo tangte, party amonit ason thotsi neli ta ang ekdom chinglu kung nai pu an ke la-an ke ningje nodaklo neli ta. Party amonit ateng ke la-an ke neli ta, a-members ateng ke neli ta halaso an abang arjap nodaklo. Tame neli ahin pen koso angdeng abang ka-reply ne ke aphong aphong reply-etlo ke ante. Tangte reply tangdet apot ta pi apotlo laso alam abang non anta dothubomlang laso alam abang. Pini laso kachesong ke kopima ladak ke komane a-party, badu a-party atum ta kali pu ta pu-etlo ke ladak. Badu a-party atum ta kali, laso abangke Karbi atum ning kipung pen, Karbi atum konane ke ning duk ning glak pen, ning kipung ning kejangje pen chenglok si konane ke kephophedet nangji, kemanmedet nangji ason ta mandet lasi, laso Karbi atum kachingrum kachingri karjap laso aphan abangke party amen iri pu alam ke halaso ajo pensi lam klarpi-etlo. Tangte non anta laso alam abang jongsi vanthubomlang pulo tangte, hala abang ta neli ahin pen thang pupelo, hala ta rat aphansi hodai kok neli ke. Rat atum le pamunthi nang, pamatha nang, pangchap-ik nang. Te neli ahin pen abangke halaso aphrang ta alam klar abang pi-etlo. Lapen kevangjilang ani ta neli laso alamsi ningjebompo. Neli rat asai aklembangphu neli doti ke. Apotsi neli ahin pen abangke halaso ta lam klarpilo lapen kevangjilang ani ta lapen longle phelang akachesong abangke jutang lapen lammet aphan kerai kosonsi ining thir-et pen Karbi aso vek pen longle kerai nangji ma, halason thotsi longle phelang akachesong ta laso atengsi itum abang rai nangji. Ba kali pini Litsong Rongphar donoi avenoi, Sarsing Engleng donoi avenoi, Biso Teron, Lipson Kro donoi avenoi, laso kachesong ke mo a-ove a-ove ta Karbi atum non Chomang atum ason, Naga atum ason, Dimasa atum ason, Boro atum ason, ne longle pulote ne vi, ne longle pulote ne chethe, ne longle pulo tangte ne pi pu halaso aning angthin abangke Karbi atum along chethap-et nangji mo ove ove ta. Ningkan pharo ningkan suri aphi ta pu halaso tomon si kapajap ke. Laso kachesong komane party aphan itum ka-challenge ta kali, laso kachesong komane aphan ipu ta kali, jasemet pet laso kachesong ke isi revolutionary isi a-wave si pini Karbi atum kachingri, pini komane Karbi an pini paphodop longle Karbi Anglong. Ale komatlo kedo ke. Pini jonghele me noi chok noi chok chini jonghele nang sorsa jonghele nang pupusa laso kachesong ajoine pen pini Karbi Anglong along Karbi atum aman thetlo pini. Laso kachesong ajoine pen pini Karbi atum kai ke kaphere, Karbi atum kachingri thekthe, Karbi atum non ke pupo ho. Komane inut ka theso saklam non chechak one non so Karbi non. Komane aphan ingchek dop, komane aphan pini ahem agari kapakhungvai dam ajoine pen mane parok hang un seran da pini halaso parok hem chekom dam-etlo pini. Halaso Karbi Anglong non nangman-etlo Karbi Anglong. Halaso a-revolutionary isi ning angthin kachelar kachinghon kachepatheni pusi laso kachesong hadak a-party song ta kali, hadak amutpi ke lake longle phelang PGR VGR pen chenglo departmental land do-an alonglelo. Lapen adunthu isi alam. Laso longle akachesong jasemet pet ke ladak abangke lake PGR, VGR, Uttar Borbil, Volongkom Aji, ha konane school alongle, konane departmental pangrum pet longle phelang apharman si dak itum kachesong. VGR chot kali, PGR chot kali, Karbi Anglong angkangpi eviction klem nangji puke nahok ta lake kachesong pupo ho. Ilitum ke isi akemanglo halaso ahormu ke. Apotsi laso abangke Karbi Anglong arat atum do-an tame non kachesong bom ale kopilo. Pini Karbi akhei aphan kai ke nanghijim, nangkeber kilu kelom kethekthe kerere pu itum aphan nangkelangrem akhei si pini ke Karbi atum ateng itum chesong nangpo. Karbi aphi dun nangpo, Karbi ateng arjap nangpo, Karbi atum along charlidun nangpo pu anangding nangningjelo. Komat ajoine lo pini? Rat kethur kacheto ajoine, laso kachesong ajoine mati. Laso kachesong komatlo keja ne hala pupe. Rat atum kachingri pensi laso kachesong lo kalasi. Non laso abangke nangli badu party no party credit ale chuani chuani pima klem klemoi. Tame laso kachesong aphan abangke, ladak abangke, kali li kalang lang alam abangke vanvedet si me rat ahongjai along la tomon pajapji lapen ha angtan pen kevan atum aphan kali li kalang lang kaningje ke itum kachepalu abidi abang klem nangne. Halaso abang lapen nelitum kachesong ta pini joike ke. Nikep krepho anchoche dunde arnivang epi epo atum kachiru, arnivang aso asu aphan kachiru, a birthday komane asopi a birthday, komane asopo birthday, komane api keso apai ke apo keso pu hem che-o bu pen kachesong joike ke badu Karbi atum ta. Lasi la-an chethongrut pen kachesong ke pini Karbi Anglong arat along non apor bang aso atum non Karbi akhei aphan nangkerung nangketelom nangkacherap apor si khei hija nangbong si non itum kachingnek choi kachipu hala ke therak meme alam hala ke. Pini dak press meet along laso alam kaningje therak meme alam. Apotsi nelitum chesong bom atum noi, chesong si atum noi, rat aphan nelitum tame, ilitum tame laso abang ning bopdet lapen ning dukdet. Apotsi rat aphansi labang pilo, rat alongsi do-iklo.